Цӕгат Ирыстоны абон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ацыд развӕлгъау цӕттӕгӕнӕн хуызы. Рауагъдонтӕн ӕй аразынц ӕрвылаз, фӕлӕ ацы аз эпидемиологон уавӕры тыххӕй развӕлгъау фӕлварӕн ацыд ӕнӕ сывӕллӕттӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕлварӕн абон нӕ бӕстӕйы цӕуы репетицийы хуызы. Мадзал аразӕг Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн фыццаг хатт ацӕудзӕн ӕртыккӕгӕм июлы. Фӕлварӕны алы архайӕгӕн дӕр бардзысты йӕ буары тӕвд, сифтонг ӕй кӕндзысты хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй. Аудиториты уӕлдӕф сыгъдӕг кӕндзысты ӕмбӕлгӕ хуызы, партӕты хсӕн дистанци уыдзӕн метр ӕмӕ ӕрдӕг. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйы фӕлварӕн раттыны тыххӕй байгом уыдзӕн сӕрмагонд 33 пункты. Могу сказать, что регионам дали право на усмотрение проводить экзамен или в присутствии детей, или без детей. Мы выбрали модель без детей. То есть сегодня мы апробировали все те технические возможности, которые у нас имеются. То есть самое главное, чтобы у нас не было технологических проблем, а именно с распечаткой КИМ, именно с, в общем-то, сканированием последующим и так далее материалов. Вот это главный момент, который мы должны сегодня апробировать. И, конечно же, очень важным для нас является то, как мы произведем, осуществим проведение экзамена с учетом рекомендаций Роспотребнадзора, которые опять-таки даны нам в связи с распространением коронавирусной инфекции.